tamnai khatungwi khakchangwi chini case wngwi tongmani, case paiya wngwi tongmani jotoni slai. Obono no miya bai usungno salwi, bengmani tabuk salbrum swngwi tongma salai tongo, omo hai khe jephru phano bo yachagwi nao, jephru phano chwngno chubao, jephru phano chwngno kok sao, tei chini samungo bo khlai tongmani bagwi boni chwng bini chubachu nugwi je chini bwkha phan manwi tini chwng oro o join khlaimani bo chwng sokpaio. Bo simi ya chini bukhukjwk Hano, Patalkanya bo haino kha nangwi, sak tharwi kok salai tongo chwng, bahai khe chwng uklogo khlaimani yagulo teisa bwskango thangwi bahai khe chwng teibo chaplaiwi o samung khlai mannai. Chini je chukmani rok dophao kamio chini yak kisa khaimani yagulo bo chini borok jara chubanai karjak rok ba khorsa khornwi phainai rokno je tamni belai dukhu manjak, bigra thangma wngjak. A jagao kok salaimani bisingtwi tei chubachu manmani ba kok bai salai tongthokmani abo phan manwi chwng tini o sokphaio. O simi ya chini Janajati chini Bikash babu bo bai chwng kok salaio. Chwng bahai khe chini borokni bisingo bo teibo chwng thangwi hamari tubui man, samung khlai man, chwng kok lam salaio. Tei tongmo koyekta jaga chwng chubachu mankha. Kaisa sana khlai chini tribal minister bo phaimani yagulo no ani bini ba party hinya wainai rubber bagan rwi rikha, chwng aroni sini poito cheng kha da, tei khlainai ja. Tabuk khlaijaknai hinwi poito khlaino tini o jaga sokpaio ani borok je ani netritwe ani under tongnai rok borok tamo hwnai borokno kisa bongni dukhono share khlai manai, chubai manai, tamsui manai hinwi no chini chwng salaimani kisa jwkjakno je obo hai khe samung khlai sinai hinwi no tini chwng o chubachu ba o kwthangmung ba o join o tini chwng sokphaio. O bo kwrwi wngmani hwnkha khe chwng tamo hwnai kaisa lama srai srai khe chwng himnani muchungo. Hwnkhe bo kaisa RPI ni join khaijak. Hwnkhe chini je sanmani o, jeta chini manthai sanmani bisingo baksa abo tai manya ja, abo ta thepai hinkhe thepo, salaimani wngya hinkhe ba. Agini salaijak 90 hwnwi, 90 hwnwi, hwnkhe bo a jaga srai srai khe saimanya, obo jabok wngma bagwi chwng bono twi liya ba chwng salaino ani netritwe je chwng abono khlai sinai, tangwi sinai je mamani hinwi tini chwng o samungo yapri. Tamni hwnkhe phainai 19 tarigo Delhi o chini Republican Party of India ni central meeting tongo, All India. Chwng Tripura ni President Satyajit Das, Vice President, tai Working President ang Ananto Debbarma, GS Jiten Chaudhary, ai Jiten Debbarma, tai Youth Convener Amit Debbarma chwng tini thanglainai, chwng 15 tarikh o rwna lainai. Oboni sai swkang chwng 14 tarikh o press meet khlailanai. Chwng press meet khlaimani pore o chwng Delhi o rwna rwnai. Tamni hwnkha khe chwng tini tangwi Republican Party of India o ang hapkha ba. Agi phano ang sajak bwle. Chini je party rwnai, party manani jaga hwnkhe khi party phano phainai hinwi. Hwnkha hwnkhe ang tini bo muitu tongo. Ang jokhon Jishnu Debbarma bai tongphuru, bo Deputy CM wngya pharino vote bachana bagwi nai. Borok INPT, IPFT, tai BJP bai alliance khlai seat banglaijak phuru Bijoy Rangkhal ang waini rohorkha bo. Emon ki Jishnu Debbarma thangkha. Aphuru ang Rangkhal, BJP rok party ni kok bai ang Rangkhal, BK Rangkhal, ang khe BK Rangkhal ma thangkha. Salai di Ananto, nwng le kaisa kok ang thangkha. Aphuru ano uncle tamo sa saiman BK Rangkhal. Bono koyek koti rang hadikha, tai duita na tinta seat hadikha. Bai khe uncle ang bai dopha bai phaljaknai ba. Ang abo alliance wng manya. Kunu dabi rok bo borok no soya hinwi sao. Aphuru khe ang bo neta khe omo hai wngna nango hinwi ang uansuk phaikha tako. Hwnkhe tini bo haino ang sana muchungo. Chwng haino nangmani chukmani party khlai lab kwrwi. Chwngno kok rwkha. Wngkha Republican Party no India ni President Ramdas Athawale ji. Inner Line joto accord khaimani bo bebak no tackle khainai, bo sak rujuinai, bo bas go sannai India government thani sanwi rwnai. Emonki Greater Tipraland bo gosikha. Abo bagwi se ang Greater Tipraland gosima bagwi se ang National Party o sankha hwnkhe kwbangma jagao tabuk Uttarakhand mamani, kwbangma jagao alada seat mamani, CPM bo ma sannai, Congress bo ma sannai, tabuk Manik Sarkar gosikha, Congress rok gosikha, tak central ni Athawale team gosikha. Hwnkha ba haikhe sanwi tak Tripura, Greater Tipraland jotono hamjak tongkha ble. Hwnkhe aboni bagwino chwng Delhi thangkha to, kwbangma salainai. Ang bwskango chini TUIFC ni General Secretary wngwi ang government ni representative rwmani tongo, chithi rwmani tongo. ADC o, TTK ADC o Inner Line Permit ni bagwi nai minus bo khlaijak, da Rampada da phaimani pore o chwng je chukti no twi nai chwng gokha, chwng abono chwng raja bai case san thangmani. Abo bo chwng raja bai kok salai tongo, case to thangjak tuja tongo, tma tma thangnai. Tamni hwnkhe Rampada da jor phano o dabi rok national ni dabi. Ang chithi rwmani koyek din pore phano Tribal Affairs Department under secretary Home no foreigner issue tai special ID inko khlainai, Inner Line Permit ADC chalok khlaina bagwi nai borok chithi swikha. Bong view san thoka. Tabuk prai 15-20 wng tongkha, tabuk wngya kho. Ang khna thangnai office o. O sango miya o hwnkha khe ADC delimitation tai special police force ni bagwi nai. Ang chini aroni CO CK Deb Jamatia, bo bai thangmani bo bini bwslang Kalbari wngwi bo malailiya. Deputy CO chini Ludhiana bai malai phaikha, tei ADC ni map bo tei phaikha. ADC ni map tei hai borok sao, police force ni bepar wngkha sao. 10 bar da bwsani odhibeshon achukna nango, tabuk 9 tarikh o da, bo tarikh o da achukna kho. Abo achuk kha hwnkhe se borok ADC police force ni che chini chwng implement ya. Abo implement khaina bagwi borok kos khe khna hinwi. Borok chithi rohorkha, koi tarikh o rohorkha borok. Prai 1 mas kai tongkha borok. 4/11/2022 o chithi rohoro. Executive officer no, chief executive officer no. Kintu borok bongalo pass khaina bai rohorya. Amo borok rohornai hinwi sakha. Hwnkhe tei kaisa wngkha khe ADC delimitation. Obo Chompa, ang ta borok thangwi kwbangma jaga khnakha, Champanagar rok, yang Bisramganj rok, Choroilam bwkhak Kodoklo jaga rogo. Jekhane phainai phatarni borok haphaikha, aro chini Tiprasa kom wngkha. Haikhe chini ADC ni demarcation chikon khlaijakha. Jemon o agi o 1971 sono bidesi phainai chini seat komya hai. Oi omo hai wng tongkha. Oi oboni bagwi no chwng ang kha tabuk uansugwi tongkha, borok ano government rok sano. Omo hai bidesi bidorok wng tongkha hwnkhe ano chwng list ri do application ri sao. Bishes khlai Biplab Deb, jehetu kok kasa kaba, ang khe boni bumung rwui nai, chini dak Manik Saha, bono khna Bangladesh ni onek pore phai hwnwi, 1971 salni 15-25 March ni pore je phainai rokno, tai Sudon, MLA Sudon Das, borokni bumung ang mankha, address rok mankha, borokno rwui nai, soi soi aborok bidesi da, khe naiyani muchungo. Gobon bagwi no ang special koina muchungo tini. Jara tabuk o ADC ni bisingo je para rok habya, aborok bumung rwnani bagwi nai. Je borok jaga pherot maya, abo borok ano chithi rwkha, aborok ni rwnani bagwi nai. Dabi kotor kotor thasingo ang khnakha Daniel ni kotokgulo jaga o, wngkha bini wngkha ani dabi kotor kotor sanna bagwi se wngkha dabi manya hinwi. Abo belai uanama singcha bwla, amtwi rok bahai khe nai ba. Ang ba jephuru TIPC o jokhon haphai je borok ano GS rwo, aphuru no prai 30,000 koti ni project swnamwi nai, returnees 5371 jonani wngkha pikari tai nok Ni bagwi nai Delhi o prai wngkha 200 koti moto Delhi chini Rampada da phaima pore swi rohorkha ble Delhi o. Abo ang thangwi malai nai ble. Home o thangwi malai nai. Tribal office minister bai malai nai. Chini Ramdas Athawale salai nai. Omo hai rok ta ko. Borok BJP thangmani abo ang to khnaya. Tini norok sawi norok rohor se khna o. Abo to bektigoto bepar. Borok jodi BJP thangwi nai habwi nai chwrai rokno dabi ri mankha hwnkhe abo kaham borok lai thung. Hai phano ang je nukmani jora twi tabuk Rampada da phaimani pore se, tribal health minister phaimani pore se rubber rok ba kainani cheng le. Ang saimano jora twi Daniel prai chini 8-9 hajar rubber kaimani bisingo bo ekta rubber phano bo sanction khlai rimani ya ble. O ha sala tongmani bagwi. Ang mang se bebakno bini abo khali kaijaknai rok wngkha ta ko. Kintu ang taklai je kai tongmani. Bebakno abo chini Rampada da bai salai tei ang bo sanction khlaima bai se taklai phar phar kaima rok se ble. Tei omo hai rok ta ko. Abo bini bong bektigoto bepar borok thangwi ma thang. Haiphano kotor kotor dabi sanmani hai able chuktini bepar no kibirnai abo kok da. Tabuk direct funding bai chukya. Tabuk jemon, chwng meeting khlainai Kokborok All India Radio sanlaimani abo tabuk kok radio rok khnai kwrwi khe abo chukliya hinwi jemon bagma hai. Tabuk direct funding bai chukliya ble ta Greater Tipraland nangkha. Onek bosorni pore tabuk sanjago. Abono Manik Sarkar bo sano Congress ni Surojit, Surojit tam singmu? Iko BJP ni, iko ni Congress ni president, tai Sudip Barman sano, tabuk Athawale bo sano, tabuk chwng iko TIRBC rok bo sano, Ramdas Athawale ni dol bo sano, amai khe sante sante no Tripura, Greater Tipraland mar nai ble. Tripura, Greater Tipraland sara chini bo upai kwrwi ble. Abo bagwi no ang tabuk bises khlai nukmani chini dolong bisingo thung, BJP hapnai rok bising thung, bole MLA se yakarwi thango, minister se yakarwi thango, bolo tabuk se BJP habo. Ang phaya sini 4 bosor bor tangwi wngkha rimali asla dabi. Tabuk bo haino chithi potro project khlainai ang rwma bisingtwi se tabuk bebakno wngwi tongo asla. Hwnkhe bono ang nono sana muchungo ta. Chini party borok BJP party khlai phano wngthung, ang RTI khlai phano wngthung, chini o TUIRBC abo kunu effect wngglak, abo tongnaino. Aboni bagwino ang specially Tripura hani borokno koyo. Tini Daniel ni aro ni borok masa mangnwi bo list rwmani aro bebak borok kwrwi. Ah jaga o aro ni borok masa mangnwi chajak yang hinwi thangkha. Thangmani bagwi borok ang khna kha ta, borok bumung rwlaio. Haikhe thangkha se dabi manai pho hinwi thangthwng ta. Ang bo saka bwle Greater Tipraland mannani khe khi party phano khlainai. Kunu, je kunu party se khlainai. Phiyaba BJP o ang nukmani, ang BJP ni agi National Council ni member, BJP ni Jonjati Morcha ni state treasurer ble. Chwng agi BJP haphuru ba direct funding rwnani bagwi se, Union Territory Council rwnani bagwi se gosi se chwng BJP hable. Kintu tabuk haiphano chini yang chini chukini chap bai government tabuk Delhi o Union Territory Council bai chithi ma swikha ble. Cabinet o pass khlaima rohorkha ble. Foreigner issue jang bumung nai se chwng. Obono ang sana muchungo. Rang ni bagwi ya, scheme ni bagwi ya, project ni bagwi ya, dabi kotor manani nango, chini dophano phiyokna nango. Obo se kok kotor. Jemon Rangkhol, bo tabuk MLA ni minister wng tongmani khung ble. Ang khe lama bo ele paijak yani ban sakabla dino. Poriskar sakable. Tabuk Rangkhol, bige Rangkhol, neta kahani bai tak Motha Tripura, Motha tongwi president wngwi tongo. Omo hai neta nango. Rang hai paijak chino borok ba ang tamo sanani tak BJP tongnai rok ba. Borok ba twi kotoro, twi kotoro hama hai tongmai tako. Siwano koyek din pore kheno. O koyek din age BJP habwi nukho na ble chini chwrai rok. Mana man. Haiphano ang special sana muchungo. Daram bodole chini borok bai khlai do, khlai bo tongo. Aswk no belai khe hambai. Bo direct mana khlaiya ha. Bo puila phuru ang phaiya sini kisa ang bo rastrodrohi case rok khlainai kisa ani bekar somosya wngwi ang 2 bosor rok ma tongya da phataro. Aphuru rogo bo ba bini noi dopha dabi si twi bo ba dabi khlai ble. Tamo tamo agriculture base, piggery base, animal husbandry base, tai nok, tai oro bo twi si bo ba dabi khlai ble, bini ang kun dabi nukya ble. Ang phaimani pore se, karon ang TUIRPC ni founder, ang president. Ani aim ageo tangwi khajak abo. Chwng dophano da Ranjit, ang Biga Rangkhol chwng tangwi khajak aba. Chini joto chukti rokno twinai, chukti rokno twinai implement khlaina bagwi se chwng obo dabi khlai ble. Nok rok bahaino ma rwnai, piggery rok bahaino ma rwnai, project bahaino ma rwnai, nok rok bahaino ma rwnai bo. Kono abo kotor kotor project bo, bono kotor kotor project wngkha. 1971 soni bidesi bitoron to chini ATTM chukwi tongo. Introduction of the Inner Line Permit, obo bo haino chini chukwi tongo, ATTM chukwi. Chini advisor Lalit Debbarma, usang bo ano phone khlaio. Rang ang bike lang usang khlaio. O dabi rok no ta yakadi hinwi ano sao. Hingkha hingkhe, jomi pherot, renaming, hingkha hingkhe Inner Line Permit, obo to chini chukti, bo mano torjak khna saimanliya. Obo sana bagwi dabi mana wngmaya wngna khokya ble. Hingkhe obo bagwi no ang tini obo koina muchungo. Teibo dabi kotor kotor bono sankha. Oh, Greater Tipraland. Greater Tipraland to o ani nogo aswk kisi bo. Bo wngkoni vice president ble, RPI ni tamo phano bo wngkoi ha khobor tamo chini roni resign maya kholo bo. Bo bini soi bo tonglo, signature tonglo ro. Chini ro bo resign rohorkani sao letter. Kintu ta phano 1 bosor da 6 mas ni asa jekunu party ni rimaya ble. Haiphano bo, bo se Greater Tipraland sandi, Inner Line sandi, Kokborok sandi hini adino bo direct sano ble. Tamo kotor kotor dabi wngkha sa. Hingkha bo ino, abo bo je phang tong thang bini bekti bepar. Haiphano chwrai rok bebak bini thani bini logi thani samani, bini logi ya. Aro bini logi borok kwrwi, ang bebak phone khlaibai khe bui. Masa mangnwi himwi thangkha na. Ang 14 tarikho press meet khlai phuru koyekjon chwrai rok rwngkhorwi ang khlainai ble, chini dabi rok tamo hwnwi. Government Rampodo da ba sai tongo, ani khani kunu party kwrwi. Chini borok se manthung hwnwi sai tong ble. Omo hai rok to obono kotor kotor dabi sanma bai maya, obo ang poito khlaiya. Tamoni hwnkha khe government ano chithi rwkha, implement khlainani khlai tongo. Chwng tongo ano khe lama kasukjaknai. Mwchang bo ba tini sai thaising ang nungmani sai chong hobla. Tini phano ang phaima phiro borok dabi riya khe hwnwi. Hai, dabi manani BJP party hama nango hai da. BJP party bai RPI party ba same se ble borok wngkha se ble. Alliance party se ble. Abo bagwi no ang sana muchungo ta. Bo tong wansugwi nai bo dabi rok mana nani hapna haptung rimankha belai se kaham. Haiphano, 5371 jona obo to Delhi already chithi rohorjak ble rang manai. BJP habai manai, BJP habai manai. Kintu kotor kotor dabi rok rang mankha already da chini president samani ba. Jehetu chukwi tongo hwnkhe ang nokno sanwi rwnai. Greater Tipraland sanwi rwnai hinwi ang RPI habo ta. Aswk no belai khe ang bai. Abo le wngya. Bata kebo wngya. Agini chwng bwskango meeting khlaijak ble. Daniel bo BJP habwi tong, ang RPI da habwi tong. Chini o TIBC o abo kunu effect na kokya. Chwng abo agenda o pass khlaijak. Bini ang phano dabi manthung, ani ang phano dabi manthung. Haiphano TUIRPC o effect wngya. Abo wngya. Wngkha hwnkhe ba, ba omo hai rok saka kakna hwnkhe ba dui bak phang thangnai ta. Haiphano chwng omo hai wngna rwya, chini TUIRPC o chwrai rok kwbang kam kaham tong le. Borok motha khlainai kisi bangkuk le chini TUIRPC o ba. Borok khe motha yakar phainai. BJP khlainai bo tongo. Tei IPFT khlainai bo tongo. Borok khe yakar phainai. Chwng TUIRPC rok bektigoto je kono party phang khai tongthung, to TUIRPC kunu effect wngya. Abo jainani bepar. Sibo chini o naharmung khe chwng bebak naharmung aswk.